comme ça. J'ai gardé un œil dessus, puis regardez s'il est armé, on va aller le contrôler. Il y a peut-être un contact sur un civil là-bas, on va aller se renseigner. On fait Balaye. on est deux à avoir des menottes en passant. On a un contact visuel sur 5 personnes armées sur le chemin principal de l'attaque intense. On va aller les couleurs, on va aller comme ça. Hey, excuse. Il semble-tu vouloir progresser par là? Là. Ils s'en vont vers là. Allez, les gars. Oui. Confirmé, contact. Contact confirmé, sans combat. On a à vouloir revenir vers là, il faudrait les poignées à revers. Dans la route qu'il y a là, on est pas. Belek, tu m'entends? Je suis à ta gauche. On va laisser les gars continuer à progresser leur route vers le nord. Hey, regarde-moi le visuel. Belek, les gars ils progressent vers là, on les laisse progresser. Belek, ils rentrent dans le bois là. On va passer par en bas. Allez, rentre. Ok, on va descendre par là. Venez-vous-en. On va les laisser progresser. Hey, faites-vous pas repérer. En face. On va les laisser progresser un petit peu en montant. Là. Hey, fais attention. Est-ce que tu vois quelque chose vers là-bas? Ils viennent de remonter vers là. Parce que là, on s'attendait qu'ils s'en aillent vers là. Ok, ils retournent dans le couvert un petit peu. Ils ont-tu l'air à progresser encore vers le nord? Restez là. Non, pas super. Non, c'est pas super. Tu pourrais vraiment aller prendre un couvert ou le tas de roche. On pourrait engager un combat juste là. On va aller flanquer. On va aller flanquer. C'est bon. Allez, boys. On va aller vite. Belek, tire un peu pour attirer l'attention, s'il te plaît, vers les cibles. On est en train de flanquer. Tire un peu. Ah, là. Les gars ont été repérés. On s'en va blanche, c'est ça. Ouais. Ça va avoir un bon range où il est en bas l'automne. Ouais, c'est ça, parce qu'on a pas de. Ok, hey, les boys, on va descendre par ici. Venez-vous-en. On progresse dans les deux, ok?
Profitez-en les gars. On va progresser par en bas ici. Allez boys. Par où la gueule de calice, tournez par là. Ça, Victoire, là. Des 5, c'est occupé. Quand tu as progressé vers le club, on en a 2-3 en confirmation. C'est un spot qui est chaud. Règles d'engagement sont tombées, c'est hostile. On tire à vue. Donc on va essayer d'engager dans ce coin-là pour donner un soutien aux ingénieurs parce que ça nous a besoin de un bout. Ok les boys, on se prend en promène, on va aller s'installer où l'appelle. On va essayer de garder de l'autre bord de cette grosse butte-là, on va s'en faire un plan. Touche. Il marche, là. Il arrive. Passe. Arrose-moi ça là-bas, ça pleure. Ok. Bien reçu.
Ah. Ok. L'informant, t'as les vents? Lui? Qu'est-ce qu'il faut faire avec lui? Du, tu savais? L'autre monte. Là, tu nous. Explosion, deux gars descendus. Un aversion de médecin, un aversion médic en bas. Il faut regarder CO puis opérateur. Arrête ton petit
Quoi? Oui. Je suis un chat, c'est où? J'ai demandé la situation pour progresser. Il est mort. Il a levé son flag. Comment? Je pense oui. OK, confirmé. Opérateur Bellec à l'écoute. Continuez à progresser vers cette position-là. Prenez le chemin que vous considérez le plus rapide et le plus sécuritaire.
Chancho à ma race. Chancho à 3 talibans qui se dirigent vers vous. Ils vous suivent. Ils vont respondre. Attention. Showtime! Le couple arrive ici. On va repasser un petit peu. On va repasser un petit peu. Fatigué. Hurrah! Ah, Un vrai amateur de stock russe. Là. Même la veste. ouais. J'adore. Il manquait juste un AK-12. Ouais. La Cardos pour Airsoft? Oui. Jusque-là? Il existe l'AK-12. Ah oui? Ah ouais, tu vas voir ça, c'est leur nouveau AK. Ah oui? Moi, Très trop nice. cher quand même. Il finit comme plus carré ici à cette heure. Ok. Au lieu d'être rond. Oui, c'est comme 4 Il est bien en haut. carré. Hein. Oui, oui, c'est ça. Puis, sinon, il y a, comme chez Canarmo aussi, ils ont reçu un VSS Vintorez. Ah ouais, ouais, ouais. Et ils ont dit. Pièce, là. Tu veux le mettre un morceau, puis tu la gardes, puis tu l'armes en 3 secondes, puis fonctionnel. Hey, c'est Ah ouais, quelque puis chose. Franchement, c'est sûr que la stock, elle s'enlève rapidement. Là. Ouais, oui. Ouais, ça, cher encore. Hein. Ouais, on dit beau stuff. Les Russes, là. Ouais. J'ai juste que des bonnes expériences avec le cas. La première gun, c'était une Sima. OK. C'est Sima, c'est une 39 ici. Ça s'appelle la référence. Puis hey, j'ai joué en Colombie, j'ai joué 4 fois par semaine. OK. Je mets juste des billes, puis je mets de l'électricité pour la batterie, c'est tout. Là. Puis ça marche tellement bien. C'est 12 ans que j'ai fait comme ça. Là. En fin à la fin, c'est juste changer la batterie. OK. Fait que ça a tellement fonctionné tout le temps. À la place, j'ai acheté un tabac, TAR 21 Ice. Puis là, vraiment, puis 12 jours, c'était pané. C'était pané, c'est les fils. Vraiment, facilement, c'est des tâches. Là. Puis les signes internals aussi, tout le temps, sont juste pour dégagnés. Puis hey, c'était les faire. C'est 100 $. Pas rien. Non. Ça va pas donner. Tu viens de la Colombie? Oui. OK. Medellin. OK. Tu Medellin. longtemps que tu es arrivé au Québec? 3, ça. 3 ans? Oui. Et ça va faire changement l'hiver? Eh oui. C'est le plus dur rendu, ouais. Ouais, Ok. c'est sûr qu'en Colombie, il va faire tout le temps très beau. Quel était tout le temps? Y a-t-il des saisons de pluie plus intenses? Deux fois, mais peut-être sont 12 jours, 3 jours qu'il pleut, c'est tout. OK. Et aussi c'est l'été. Mais voilà, c'est mélangé. Tout le temps, c'est mélangé l'été. C'est plus, c'est fait beau, c'est plus, c'est fait beau, mais... Puis ça joue-tu beaucoup à Airsoft? Eh oui, j'ai joué jusqu'à 4 fois par semaine, là. Ouais, je sais pas, parce que c'est pas cher, puis ouais, c'est pas cher parce que... Je suis en train de la faire, là, les jus. C'est très parce que... ouais, c'est pas cher parce que vraiment, les gens, comparativement, pour les salaires ici, c'est beaucoup moins. Alors, c'est presque la même chose à faire. Mais quand même, 4 fois par semaine, c'est tellement beaucoup. Hein? C'est quoi? Comment? Prendre des positions défensives là, pour garder le camp parce qu'il commence à avoir de l'action dans le bas là-bas. OK. La petite police, ça fait du bien. Ah ouais. On a fait une game dimanche, Bien joué. une couple de semaines ici, puis dimanche soir. Ok, je vais venir à celle-là, puis je vais. Oh, non, on n'a pas ça. C'est dans ma tête de la rue.
Tranquille. Tranquille. T'entends ça avec ton radio? Moi, j'écoute bien. J'écoute bien. C'est lui. On entend mal le présentement pour ceux qui ont besoin d'un ingénieur, là, veuillez signaler la position clairement, s'il vous plaît. Samir, à l'écoute. Samir, à l'écoute. Toi, t'es-tu présentant avec l'ingénieur Vlad Rob? Confirme que oui. Ok, c'est bon, j'ai une équipe de Rico, là, on entend mal le positionnement, ils sont pas capables de donner de position. Ils m'ont expliqué qu'ils ont un firefight avec le pistolet à gaz. Donc, ça, c'est à peu près leur position. Donc, écoutez le friendly shot. Non, c'est quoi ça? Ça ressemble à une cache d'armes, ça. Ça t'aide après, là? Le démo, il est prêt, là. Oui. Il n'y avait pas de contrainte de réco ou d'ISAF, là. Comment avoir un gunfight avec nous autres. Êtes-vous présentement sur
trappe de munitions. Ok, ingénieur, on a une équipe de RICO, là, on n'est pas capable d'avoir de position, mais communiquer avec eux. Présentement, ils sont sur une deuxième trappe. Je sais que tu n'as pas d'explosifs. Je pourrais t'en faire parvenir ou envoie 2 opérateurs puis maintenez vos positions. Maggie à l'écoute ou un gars de la SAS à l'écoute? Oui, à l'écoute. Parfait, confirmé. On s'en garde. Puis on va aller l'intercepter. Ils ont examiné le changement. Oui, à l'écoute. Hey, le gars, il vient de renseigner que j'ai vu un radio. Restez sur vos gardes, sont en arrière du pilier. Oui, à l'écoute pour Filia. On est sorti l'explosif, on va leur pointer les gars pas de minutes après. Ok, venez chercher l'explosif. Après ça, vous retournerez à Fox 39 pour ensuite suivre le nouvel itinéraire que je vais essayer de trouver. L'autre ici, on va s'occuper avec des civils là. Spartan à l'écoute. On a fait un contact. Spartan, est-ce que vous avez une carte avec vous? Le gars qui est là, oui. Ouais. Oui, il se prend droit à côté. On l'a rendu vers le plus là. Ouais. C'est le casse en arrière complètement en bas. Oui, ça. Le bord, David. Sur le bord, c'est en bas, tu dois faire ça. La rue de bois. Progression sur le volet. Venir à l'écoute. Le minge à l'écoute. Break. Sinon, exclamé, là, vous aussi, envoyez un explosif dans la position, là, c'est rapide. Y a-t-il un gars qui a une radio? Oui, moi. Viens ici. Qu'est-ce que dis à l'opérateur le mur. Ben, il y a déjà le mur dans le fond, tu t'en vas vers le mur. Le mur, viens-t'en vers Dabir, dans le fond, c'était pour te dire, là, j'avais pas de radio, là, c'était pour te dire que... Morte, morte. Je vois très bien, je vois qu'il y a quelque chose en long. Je vais t'envoyer un indicatif avec l'explosif. Je vais continuer à Foxtrot, pour pouvoir faire exploser le reste.
Bonne Sharon! De Game of Thrones? Ben, tu peux aller te promener, checker ailleurs, là, parce que c'est l'eau en plus de tout ça. C'est plate parce que en plus, c'est dans le groupe ça va. Ouais. Peux-tu demander à Spartan qu'il me donne le coordonnées de position sur la map? Attends, là. Il y a le temps. C'est bon. Tu as le radio, toi? En F9. Tu prends le mien? Là, ma trotte veut du support. Il te fait- Ah non, À c'est correct. F9, il a vu un Non, c'est correct. truc bouger, là. Viens. Ah, il y a un sniper, ça. Hein? Il y a un sniper, je viens d'entendre une bille. C'est pas changé. Chancho, il y a un sniper juste en arrière qui est en train de faire ça. Demande à la Spartan de me donner une position sur la carte. À la Spartan, c'est savoir de position. J'ai fait le message de ma La Spartan, est-ce que vous me recevez? Ah, voilà. Est-ce que vous avez reçu le message? Oui. Quelle distance, là? Tu n'as pas vu, là, rien? La Spartan, c'est quoi votre position exacte sur la map? Foxtrot 7, parle à l'opérateur Lemay. Parle à l'ingénieur. Dis qu'il attend l'opérateur Lemay. S'en aille tout le monde en Foxtrot 7. Ok, ça, ouais, vous allez dans votre presse. Attendez, l'ingénieur, le mieux. Non, on dit, ouais, il va pas se passer le mieux. Dans nous, on va avoir le bout. J'essaie de confirmer. Confirme la position avec Lemire puis Matt Robb. Oui? C'est vrai que tu es l'autre site. Ma prod est en F9, il a besoin d'un kit d'ingénieur pour faire sauter, on fait quoi? Il a besoin d'un kit d'ingénieur. Il est en F9? F9. Dis à Lemire qu'il s'en aille en F9. Prioritaire. Lemire, est-ce que tu me reçois? Lemire, est-ce que